So you are going to college, right? Well, congratulations. Now you might think college is like movies, attending cool parties, and a Karan Johar film. But here's the reality. You will forget your classroom location, eat noodles for 3 days straight, and wonder why your assignment is due even before the semester starts. So here's a few things you need to know before college that I did not know. Hi everyone, welcome back to the channel. If you do not know me already, I am Mudra Garg. I will be starting my second year in a month, and it is very scary to me because my first year was not at all how I expected it to be. It was very different, it was very new to me, and the environment, the people, everything was not at all like I expected. I have all of the tips that you need to know in my laptop here. So we will be starting with the first point, which is nobody knows what they're doing. So you will meet a lot of people who will pretend like they know everything. If you're into CSE, because I am in CSE, so I'm speaking from my experience, people will pretend to know everything. They will pretend to know all of the coding languages. And in this situation, you might feel like you are very far behind. You will feel like सब लोग आगे निकल गए, मैंने कुछ पढ़ा नहीं, मुझे बहुत चीज़ें कैच ऑन करनी है. But the reality is nobody knows anything. It is not important for you to know everything from the start. Of course, some knowledge is very important and helpful. बहुत चीज़ें हैं कॉलेज में जो तुम्हें पता होनी चाहिए ऑलरेडी ताकि वो तुम्हें खुद से हेल्प कर सके. But if you're too late, if you have not started anything, don't worry. You're not the only one. People will make you feel like you have not done anything, but there's nothing to lose. Okay, you still have a long way to go and you can still cover up very easily. Not everybody has their life figured out, right? If you do not have your life figured out, do not worry. You can still figure out stuff in college. When you enter college, तुम देखते हो कि तुम्हें कैसी चीज़ें, मतलब तुम्हें कैसा एक्सपोजर मिल रहा है, तुम किस चीज़ों से इंट्रोड्यूस हो रहे हो, तब तुम एक्चुअली अपनी लाइफ फिगर आउट करते हो. तब तुम एक्चुअली सोचते हो कि इज़ दिस वॉट यू रियली वॉन्ट टू डू, or is this what you really love doing? That's when you figure things out. Nobody has life figured out before college. Second is the most important. People overlook this so much. They might think attendance is not important, but it's way more important than you think. For example, in my college, 75% attendance is mandatory, and if you do not fulfill that, you might not be able to appear in your exams. Yeah, and this is not like people do think कि ये तो बस बोलने की बात है, एग्जाम्स से तो मना नहीं करेंगे. But no, that's not the case. Attendance is very important. You need to fulfill the criteria. अगर तुम्हें छुट्टियाँ लेनी भी है, तुम्हें कोई फैमिली फंक्शन अटेंड करना है, तुम बीमार हो, तुम whatever reason, you need to calculate it before you take the step, right? You need to calculate everything. I missed my birthday because of this. I could not celebrate my birthday with my family. I had to come back to college, and that was the saddest part क्योंकि मेरी जो attendance थी वो short पड़ जाती, so I had to go 1 day before my birthday. That was very heartbreaking, right? So make sure you do not be in that situation like me. So attendance पूरे time पे करना. It is very very important. You might think कि कोई क्लास में जाने के लिए फोर्स नहीं करता, कोई ऐसा फोर्स करने वाला है नहीं, क्योंकि नहीं तो स्कूल के टाइम पे तो मम्मा उठा देती थी ना. तो कॉलेज में you have that freedom, but you need to be very very careful with your attendance because my college takes a hefty amount um, when it comes to detention. So make sure you do not fall in that place. Third is very important. Making friends take time and effort. College is not a movie. करण जौहर की स्टूडेंट ऑफ द ईयर नहीं चल रही है कि तुमने एक बंदे को देखा, तुम दोनों ने डांस कर लिया एंड नाउ यूर बेस्ट फ्रेंड्स फॉर लाइफ. इट्स नॉट लाइक दैट. बहुत टाइम लगता है दोस्त बनने में एंड रियल फ्रेंड्स ढूंढने में तो एक्चुअली बहुत टाइम लगता है. सो मेक श्योर you give in that time and you give in that effort. Do not expect everyone to like you. Some people may like you, some people may not like you, and you need to learn to accept that. You need to accept कि हाँ वो बंदा मेरे को नहीं पसंद आ रहा है या मैं उस बंदे को नहीं पसंद आ रही हूँ. Our vibes are not matching, so let's keep distance. You do not need to make everyone your enemy and you do not need to make everybody your friend. I would say do not बी दैट पर्सन जो बड़े बड़े ग्रुप्स का पार्ट बन जाता है फर्स्ट ईयर में ही. आई वॉज नॉट दैट पर्सन. आई हैड अ वेरी स्मॉल ग्रुप एंड आई वॉज वेरी वेरी हैप्पी इन दैट ग्रुप.
I had a lot of great friends. I would say build your circle, find your people, take time and find them and make a small group of friends and make a small group. Do not make a big group because that will 110% fall apart. That might affect you later on. So do not be that person. I would not say कि दोस्त मत बनाओ. Build connections, build friendships because connections are very very important in college. And I feel like you should have connections. Hi hello वाली friendship सबसे रखो. But जो दोस्त होते हैं जिनको तुम्हारी लाइफ के बारे में पता होता है वो थोड़े कम रखो. फोर्थ इज लर्न बेसिक अडल्ट स्किल्स. ये नहीं कह रही कि तुम्हें बिल्कुल ही खाना बना के शाही पनीर बनाना आता हो. नहीं, लॉन्ड्री करने आनी चाहिए. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. हर कॉलेज का अपना अलग अलग सिस्टम होता है. फॉर एग्जाम्पल माई कॉलेज ऑलरेडी प्रोवाइड्स दिस लॉन्ड्री, तो मुझे लॉन्ड्री करने की ज़रूरत होती नहीं है. बट येस, garments you need to wash them yourself, so you need to know how to clean it, right? You need to know how to wash it. I think India में तो mess available होती ही है. So if you're hungry at the night, so just learn how to make noodles or whatever. ऐसे तो kettle वगैरह अलाउ करते नहीं हैं, but of course I know you're gonna bring it, right? Because I also have one. And one more important thing is you need to know how to manage your money. मैं जब शुरू में कॉलेज में आई थी, I did not know how to manage money and मैं बहुत उड़ाती थी. And honestly speaking, I used to eat outside every other day. उसकी वजह से मुझे food poisoning भी हुई थी. So just know when to manage your when to spend it and when to save it. Learn to adjust also because I know मेस का food बहुत गंदा होता है, अच्छा नहीं होता है और तुम बहुत होम सिक फील करोगे. तुम्हें ऐसा लगेगा क्या इतना गंदा खाना है, मैं बाहर ही खा लेती हूँ. बट एडजस्ट करना पड़ेगा. तुम हर दूसरे दिन बाहर नहीं खा सकते. यू नीड टू एडजस्ट. लर्न you need to learn and to take your mess food. You need to digest it. Now fifth important thing you need to know is your sleep schedule is not going to be the very best. In friendly words, बहुत ही बैंड बजने वाली है तुम्हारी स्लीप स्केड्यूल की. ड्यूरिंग एग्जाम्स आई हैड टू पुट इन ऑल नाइटर. बहुत टाइम पे देयर विल बी डेज यू हैव टू पुट इन ऑल नाइटर. बट अगर हाँ तुम वैसे वाले बच्चे हो कि तुमने बहुत एग्ज़ाम की एक महीने पहले ही सारी पढ़ाई कर रखी है तो आई थिंक यू आर सॉर्टेड. आई एम नॉट दैट बच्चा, तो आई हैव टू पुट इन ऑल नाइटर. Next is college clubs are very helpful. Okay, do not make your whole personality about the college club, but also join them क्योंकि college clubs में बहुत ज़्यादा exposure मिलता है and also there will be a lot of seniors. तो तुम्हारी seniors से भी interaction होती है and बहुत अच्छे seniors होते हैं. बहुत कुछ अच्छे seniors भी होते हैं, कुछ बुरे seniors भी होते हैं. I have joined 2 clubs. One was related to some technical stuff, other was related to some business stuff. So I had a very bad experience with the technical one and a very good experience with the business one, because business wale ke jo seniors the, they were so kind, they were so helpful. As I said before कि मेरे birthday के time पे I had to leave one day before. I could not celebrate it with my family, so they celebrated it with me. Like we had a night pom. For those of you who do not know what night pom is, basically, for example, like मेरे college में we're not allowed to roam in the hostel, like outside our rooms after 11 PM. हमें 11 बजे के बाद अपने अपने hostel blocks में जाना ही जाना होता है. So night pom is basically when an event is coming, so you take permission from the higher authorities and they allow you to sit in the जो भी तुम्हारा venue decide हुआ है तो वहाँ पे तुम 2 बजे तक बैठ सकते हो. So नाइट पम थी हमारी. आई ऑल्सो वेंट. इट वॉज 9th of March. मेरा 10th March को बर्थडे होता है. सो एट 12 PM they surprised me with a cake. They celebrated it very nicely. In fact, birthday मेरा था, but one of the senior, she hosted everything, like cake बांटना, cake distribute करना, cake खिलाना, and that was so nice. ऐसे लोग बहुत कम मिलते हैं, ऐसे सीनियर्स बहुत कम मिलते हैं. सो मेक श्योर कि तुम 2-3 क्लब्स में तो हो ताकि फर्स्ट ईयर में, ताकि तुम एक्सपोजर तुम्हें उतना ही ज़्यादा मिल सके एंड तुम उतना ही ज़्यादा सीनियर्स एंड जूनियर्स दोनों से इंटरेक्ट कर पाओ. नेक्स्ट इज़
डू नॉट कंपेयर योर सेल्फ विद एनी वन। तुम्हें बहुत तरीके के लोग मिलेंगे कॉलेज में, जो पढ़ाई में अच्छा होगा, जो पढ़ाई में अच्छा नहीं होगा, जो स्पोर्ट्स में अच्छा होगा बट पढ़ाई में अच्छा नहीं होगा, जो स्पोर्ट्स में बुरा होगा बट पढ़ाई में अच्छा होगा, जो दोनों में अच्छा होगा, जो दोनों में बुरा होगा। यू डू नॉट नीड टू कंपेयर योर सेल्फ, देयर इज़ नो नीड। हर किसी की जर्नी अलग होती है, तुम्हारी जर्नी भी तुम्हारे हिसाब से यूनिक होगी एंड बहुत डिफरेंट होगी। सो यू नीड टू फोकस ऑन इम्प्रूविंग योर सेल्फ इंस्टेड ऑफ कंपेयरिंग विद समवन एल्स की मैं इसकी जैसी क्यों नहीं हूँ, मैं उसका जैसा क्यों नहीं हूँ। यू नीड टू फोकस ऑन योर सेल्फ। अपने आप को देखो, अपने आप को परखो कि मैं कहाँ लैक कर रही हूँ या लैक कर रहा हूँ, कहाँ मेरे को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, किस सब्जेक्ट में मेरे ग्रेड्स गिर रहे हैं, किस सब्जेक्ट से मेरे को ग्रेड्स उठाने हैं। यू नीड टू फोकस ऑन योर सेल्फ बिकॉज एट द एंड the person you're comparing yourself with will not help you. You can help yourself. I know a lot of you guys must think कि प्रोफेसर्स को कॉलेज में फ़र्क ही नहीं पड़ता है, प्रोफेसर्स की तो कोई सुनता ही नहीं होगा, ये सब वो सब, बट नो, professors are very helpful, your lecturers are very helpful and you need to have a good bonding with the teacher. तुम्हें अपना impression बनाना बहुत ज़रूरी है because it is very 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 helpful. तुम ये मत सोचना कि प्रोफेसर की बात नहीं सुन के या ना सुन के CWS मतलब इंटरनल्स में तो वो मार्क्स दे ही देगा, या एग्ज़ाम्स इतने ईजी होते हैं कि मैं पास तो हो ही जाऊँगी या मेरे अच्छे नंबर आ ही जाएंगे। Make sure you have a good impression on the teacher because that is the end game. That will help you a lot during your exams. If you need a story time on this, let me know. I will make the story time कि मेरे को कैसे मेरे टीचर ने help किया था in my exam, and I would make a detailed video on that, so let me know. The last but not the least is you will make mistakes. You will make a lot of mistakes when it comes to friendships or when it comes to studies. You will miss deadlines, you'll take the wrong class, you'll get lost in your campus because I have. मैं इतना खोई हूँ अपने कैंपस में, इतना ज़्यादा। शुरू के फर्स्ट मंथ में I did not know where my block was. Like, we have blocks AB1, AB2, AB3. I did not know where AB1 was. I literally took my friends with me कि मेरे को पहले क्लास तक छोड़ कर आओ, फिर तुम अपने हॉस्टल चले जाना. So it was that bad. Just remember, everybody make mistakes and you have a very hefty amount of time to improve. College is not about being perfect, it's about learning. You will learn every new thing every single day. You might think कि ये बंदी मेरी बहुत अच्छी दोस्त है on Monday, and then on Tuesday when you wake up you realize no, she was my fake friend. So हर दिन तुम्हें कुछ नई learning मिलेगी. So make sure you make the best out of it. And always remember, college is not just about grades. It's about meeting new people, discovering who you are, and making uncountable and unlimited memories that you can laugh about later or make story times. जैसे मैं कर रही हूँ. I have made a lot of memories in my first year. Make sure कि तुम अपनी कॉलेज लाइफ का फर्स्ट ईयर बहुत अच्छे से जियो. डोंट स्ट्रेस आउट टू मच. यू डू नॉट नीड टू नो everything. You do not need to have everything figured out because nobody does. Just show up, keep learning, and enjoy the journey because first year is going to be the best year of your life. Make sure it does, because one day when you look back, it should be remembered as the craziest year of your life. So that's it for today's video. I hope you got to know something new, and whatever college you're going to, comment down below कि कौन से कॉलेज जा रहे हो, कब स्टार्ट हो रहा है, and अगर if I miss something, just make sure to write down. अपने पास गेट कीप मत करो. Make sure everyone out there knows. Help everyone out there, and see you guys next time. Bye.